Nah, Bu Dokter, ada juga pertanyaan untuk yang TBC, artinya di paru-paru. Bagaimana dengan siklus ini, Bu Dokter? Oke. Eh, untuk paru-paru ya, itu kan kalau TBC udah pasti ya dia peradangan di paru-parunya yang sangat berat ya, dan kumannya ada, kuman tuberkulosisnya itu. Nah, ciplus ini sama kalau menurut saya tidak boleh lepas juga dari obat dokter karena TBC itu penularannya yang kita takutkan. Jadi dia tuh udah gampang sekali menular TBC. Nah, si obat dokter itu yang harus diminum 9 bulan itu salah satunya mencegah penularan supaya jangan satu rumah kena itu ya. Jadi eh, obat dokternya tidak boleh lepas kalau TBC menurut saya ya. Nah, yang kita pakai untuk ciprus itu adalah dia mempercepat sebenarnya mempercepat penyembuhan. Mungkin ada juga yang kalau tidak dengan dibantu dengan obat-obat herbal, dia akan bisa juga TBC, obat TBC-nya 9 bulan dicek lagi masih ada, harus tambah lagi dia, minum lagi sampai 12 bulan. Nah, mencegahnya itu supaya kita proses penyembuhannya lebih cepat dengan bantu dengan ciplus. Siapa tahu di 6 bulan aja sudah hasilnya bagus negatif. Dia nggak perlu lagi tambah 3 bulan gitu. Jadi untuk peradangan di paru-parunya bagus. Jadi tergantung ya TBC itu kan banyak juga ada TBC tulang, ada TBC tapi yang terbanyak di Indonesia paru. Nah, itu bagus sekali untuk mengeluarkan reak dari paru-parunya, membersihkan kuman tuberkulosisnya dan membangun daya tahan tubuhnya. Jadi lebih lebih kuat, lebih jadi apa untuk makan, untuk apa harusnya membangun daya tahan tubuh di pasien TBC itu. Jadi ciprus itu membantunya di situ. Peradangannya juga di eh, turunkan. Tuh. Untuk dosis sama, menurut saya kalau TBC 2 kali sehari tiga tablet diminum, tuh ya. Yang aturan pakainya itu aja, ciplusnya dipakai diminum 2 kali 3 tablet. Ya, itu Pak. Ini Oke, Bu Dewi Istiqomah sudah dijelaskan oleh Bu Dokter ya. Jadi bisa membantu untuk yang paru-paru. Ya, karena memang kandungannya dari citrus juga memang berguna untuk menambah daya tahan paru-paru kita, jantung, ya kan. Jadi sekalipun masih berobat dokter, tapi ciplus ini bisa membantu ya mempercepat proses penyembuhannya.